דא א לשון פון חזון איש, ער זאגט אזוי, דער עולם איז דאך היינט זייער פארנומען מיט די מצוה, מצוה פון השתדלות, מ'דארף מאכן השתדלות אבער השתדלות, הערט א חזון איש, זאגט עיקר ההשתדלות היא התפילה, עיקר השתדלות איז תפילה, אלא שלפעמים נדרש מן האדם גם לעשות פעולה בפועל, לפעמים פאדערט מען פון די מענטש אויך א פעולה בפועל, זאגט דער חזון איש אבער איינער וואס איז זיך משתדל און ער איז נישט מתפלל האט נישט יוצא געווען קיין השתדלות, איר הערט ווערטער, דעם השתדלות האט ער נישט יוצא געווען, דער מענטש איז דאך פארנומען מיט זיך, זאגט ער אבל לעשות הפעולה ולא להשתדל בתפילה, באופן זה בוודאי לא עשה את המוטל עליו לעשות ולא יצא ידי חובתו, ער האט נישט יוצא געווען קיין השתדלות, ער האט נישט געדולען מצוות השתדלות, נאכאמאל, עיקר ההשתדלות היא התפילה. אלא שלפעמים נדרש מן האדם גם לעשות פעולה בפועל, אבל לעשות הפעולה בפועל ולא להשתדל בתפילה, באופן זה זאגט דער חזון איש בוודאי לא עשה את המוטל עליו לעשות ולא יצא ידי חובתו, נישט יוצא. דאווענען, און מיט דאווענען קענסטו אלעס, און ווייסט דער רבי ר' העניך זאגט תפילה עושה מחצה, פארוואס? ווייל דו דאוונסט האלב. דו דאוונסט גאנצע נישט דאוונסט האלבע שמונה עשרה חלילה, און אויך נישט חלילה וחלילה א האלבע פסוקא דזמרה, די גאנצע ווארט ביי ווארט, אבער דו דאוונסט האלב, דו גלייבסט נישט אין דעם תפילה, דו זאלסט גלייבן אין דעם תפילה ווי ס'דארף צו זיין, און מאכט דאס די גאנצע, די גאנצע, ווייסט אז גלייבן ס'דארף צו זיין. דא א מדרש, רבי יענקעלע גאלינסקי ברענגט אראפ די מדרש, אבער ס'איז א לשון המדרש, שטייט משכיל לדוד ביותר במאורו ספילו, דער עולם פילט נישט אז ס'פעלט דא א ווארט? משכיל לדוד בהיותו במערה תפילה, דארף שטיין התפלל תפילה, וואס איז תפילה? בהיותו במערה תפילה? דארף שטיין התפלל תפילה, וואס איז תפילה? אין מדרש שטייט אז ווען שאול המלך איז נאכגעלאפן דוד המלך האט אים געוואלט הרג'ענען, איז דוד אנטלאפן, דוד המלך אנטלאפן, ווי איז ער אריינגעלאפן? אין א מערה, און שאול המלך האט געקענט אריינגיין אים הרג'ענען, הרג'ענען גלייך. וואס איז געווען? מה עשה הקדוש ברוך הוא? דער רבוש"ע האט אוועקגעשטעלט א עכביש ביי די טיר, און דער א, ווי רופט מען, שפין, א שפין, און ער האט געמאכט דארטן קורא עכביש, שפין וועבעכץ, הא? שפין, שפין וועבעכץ, און, און, און ממילא ווען שאול איז אריבער געלאפן, האט ער געזאגט, אה, דאס איז שוין א קורא עכביש איז דא דא, מסתמא שוין אכציג יאר נישט געטראפן קיין מענטש, דאך קורא עכביש, און אזוי איז ער ווייטער געלאפן. די משכיל לדוד זאגט די מדרש ווען דוד המלך איז געווען אין מערה זאגט די מדרש האט דוד המלך געוויסט אז נישט קיין גארנישט קען מען נישט יעצט העלפן ער קומט דא אריין הרג'ט ער מיר משכיל לדוד ער איז אנגעקומען צום שכל ביותר והמערה ווען ער איז געווען אין מערה איז ער אנגעקומען צום שכל אז נאר תפילה העט מיר העלפן דערפאר איז געווען אזעלכע ניסים און קומען א עכביש. און דא דאס איז דאס איז די הפך פון תפילה עושה מחצה. דא א מענטש וואס דאווענט האלב, יא איז בסדר, אבער דו וועסט דאווענען דו וועסט וויסן אז גארנישט העלפט נישט נאר תפילה, נאר תפילה, דעמאלטס וועט עס העלפן נישט מחצה, וועט עס העלפן אינגאנצן. ס'איז נישט א שאד, דו דאווענסט דאך סייווי, נישט א שאד, הא? נישט א שאד די צייט, דאווענסט אזוי אויף האלב. ווי די חתם סופר אל תהי' כעבדים המשמש את הרב על מנת לקבל פרס, פרס איז האלב, פרס בשחרית ופרס בין הערבים, פרס הייסט דאך האלב, ארבעט נישט אויף האלב, נאר ישלם השם פעלך איז משכורתך שלימה, כי וואס לאכסט דאס אז דו האסט וויסן ווי צו גיין, ווי צו אריינצוקומען, ארבעט נישט אויף האלב. אז דו וועסט וויסן אז מיט תפילה קענסטו אלעס, דו וועסט וויסן, די שפת אמת זאגט די וואך א לשון הערט גוט, שטייט די וואך צו את בני ישראל אמרת אליהם את קרבני לחמי לישי תשמרי להקריב לי במועד, וואס הייסט דאס תשמרי? זאגט דער תשמרי מלשון המתנה ואביו שמר את הדבר, זאגט דער שפת אמת אז ס'איז געווען א א איד איז געווען מחויב קרבן תמיד, ס'איז דאך תמיד לריח ניחוח תמיד, האט דער מענטש געדארפט ווארטן די גאנצע צייט אויפן קרבן תמיד, ווארטן, דאס איז דער ריח ניחוח, ווארטן אויף דעם תמיד, תשמרי, וואס הייסט תשמרי? תשמרי הייסט נישט היטן, תשמרי ווארטן. זאגט דער שפת אמת, וכן אן בזמן הזה, וואס איז דאס? תפילות. אז וואס? הערט דעם לשון פון שפת אמת, היינט איז דאך תפילות במקום תפילין, אז תפילות במקום תמידין, זאגט ער שכל היום יהיה טפל אצל האדם, ועיקר הווייתו איז בשעת התפילה, דער געזונט, דער נחת, די פרנסה, די סייעתא דשמיא, די שלום בית, אלץ איז ביים דאווענען, גאנצע טאג איז טפל, ס'איז אלץ טפל, תשמרי, אלץ איז טפל. זיעת ראש, דאס הייסט זיעת ראש מ'האט פריערט גערעדט, פארשטייט דא, עיקר השתדלות נאר בתפילה, לפעמים צריך ליידער מענטשן מאכן א פעולה. ברענגט דאס שפת אמת כמו שאמר החבר מעלת החסיד, ער מיינט דא די כוזרי, די כוזרי אין מאמר ג' שרייבט ותהיה, ער האט א לשון פון כוזרי, ותהיה העת ההיא, די צייט וואס דו דאווענסט דער שעה, דאס איז לב זמנו ופריו, דאס איז די לב פונעם מעת לעת, לב זמנו ופריו, וישאר תוספות אלע שעה אינעם מעת לעת כדרכים המגיעים אל העת ההיא, ס'איז א ראשון. כדרכים המגיעים, די אלע די אלע שעות פון טאג דארף זיין כדרכים המגיעים אל העת ההיא, די עיקר זמן אלעס מאכסטו ביים דאווענען, ביים דאווענען. יתאוה קרבתו, ווארטן אויף די מינוט וואס מען דאווענט זאגט ער, שבו מזדמן ברוחניים ומתרחק מבהמיים, ער שרייבט דארט נאך א זאך אז תפילה דארף זיין פונקט ווי עסן וואס ס'שפייזט דעם מענטשן ביז צום קומענדיגע תפילה, ס'שפייזט. כמו מזון. על כל פנים רבותי איר פארשטייט דאס איז די די ריכטיגע ריכטיגע פעסטע מורא'דיגע השתדלות. און מיט תפילה קענסטו אלץ די תפארת שלמה זאגט אז פרשת פנחס שטייט ויעמוד פנחס ויפלל ותעצר מגיפה ותחשב לו לצדקה מדור ודור עד עולם וואס זי האט אפגעשטעלט א מגיפה פרעגט די תפארת שלמה איז שוין געווען פאר פנחס האט אפגעשטעלט א מגיפה, אהרן הכהן האט אויך אפגעשטעלט א מגיפה מיט די קטורת אין פרשת קורח איז געווען א מגיפה, קטורת האט אפגעשטעלט די מגיפה, וואס זאגסטו ויעמוד פנחס ויפלל ותעצר המגיפה ותחשב לו לצדקה לדור ועד עולם, אהרן הכהן האט נישט אפגעשטעלט די מגיפה מיט קטורת, זאגט דער תפארת שלמה אהרן הכהן האט אפגעשטעלט מיט קטורת, היינט איז דא קטורת? היינט די קטורת איז געווען בזמן הבית. אבער ויעמוד פנחס ויפלל די תפילה האט אפגעשטעלט די מגיפה, דאס וועט חשוב לא יזדקק דור ודור עד עולם, אז מען זאל וויסן עד עולם קען מען אפשטעלן אלץ מיט תפילה, אלץ מיט תפילה. אין די וואך א לשון דער שערי אורה, שערי אורה ברענגט פייער, ער זאגט א מענטש גייט דאווענען ער זאל וויסן, ער זאל, קלארע ווערטער ברענגט ער דארטן, עס איז מנתח, וואס איז דאס א איד און וואס איז להבדיל א גוי, א איד צורייסט ביים דאווענען א גזר דין פון ראש השנה זאגט ער, דאס איז א תפילה. ער מאריך אויף דעם א גאנצע א גאנצע געשיכטע, ער צורייסט דעמאלטס דעם גזר דין פון ראש השנה, ער זאגט דערפאר ביי אידן, ער זאגט ביי גוים אין שטאט, אינמיטן יאר קענען די שרים גארנישט בעטן, נישט געלט, די שרי אומות אויבן, ווייל מען האט אפגעשריבן ראש השנה געענדיגט, ביי אידן איז דאס נישט שייך, ווייל ביי אידן קומט א תפילה און ס'דרייט אלס. יא, מען דארף נאר דעם שכל וויסן, ווי זאגט דא א אינגערמאן, א אינגערמאן איינער פון בני החבירה אין איינע פון די שטעט, עס האט נעבעך אפאר קינדער נעבעך אין שפיטאל מיט שווערע מחלות ער מוטשעט זיך שוין יארן איז געווען עפעס א דאקטער האט אים געזאגט א דאקטער האט ער איז נכשל געווארן מיט זיינע טיפולים דארטן האט אים געזאגט האט אים געזאגט אזוי אויף זיין שפראך גיב א קוק מען קען נישט רירן קיין וואנט ראה אי אפשר להזיז קיר מען קען נישט רירן קיין וואנט כאילו דער אינגערמאן איז א גרויסער בן תורה, א תלמיד חכם, האט ער מיר געזאגט, האט געזאגט גלייך דעם דאקטער, מען קען יא ריקן א וואנט, און די גמרא זאגט מנין שלא יהיה, ביי שמונה עשרה מנין שלא יהיה דבר חוצץ בינו לבין הקיר, ביי שמונה עשרה שנאמר ויסב חזקיהו פניו אל הקיר, און דעמאלטס האט ער צוריסן די גזירה, ווייסטו פארוואס אל הקיר? באווייזן מיט תפילה קענסטו ריקן ווענט אויכעט. קענסט ריקן ווענט. מען האט דעמאלטס צוריסן די גזר דין ביי חזקיהו, ס'איז דאך געווען ביי חזקיהו, דעמאלטס צוריסן די גזר דין, הנה מוסיף עליך חמש עשרה שנה על שנותיך, פופצן יאר. אבער די זיי נישט קיין וואנט. אוי ארום און ארום א תפילות. און בפרט טאקע אין די טעג וואס שטייט דאך אז די תפילות בין המצרים איז אסאך שטערקער די קאזשניצער מגיד וואס ער ברענגט בשם דעם גרויסן מגיד פון מעזריטש ברענגט ער דאך די באקאנטע מאמר כל רודפי כוס הגיעו בין המצרים זאגט ער הרי הדבר משול לשר ומלך גדול שר ומלך גדול אשר בעת שהוא יושב בביתו זאגט ער ווען דער מלך גדול זיצט אין שטוב אזי אימתו מוטלת זיין אימה מיט אשר לא כל איש ואיש יוכל לבוא פנימה, ווער קען אריינגיין? ואין הפשיטים שבאנשים רשאים להיכנס לפני ולפנים, אך, זאגט דער מעזריטשער מגיד, אך, כשהמלך נודד במסעותיו ברחבי המדינה בבחינת מלך בשדה, אז הוא קרוב לכל קוראיו ויאזין שבת כל הקוראים בשמו. דעמאלטס איז ער קרוב לכל קוראיו און ער הערט דעמאלטס אויס שבת כל הקוראים בשמו וכל אחד יוכל להרהר עוז ולגשת אל הוד מעלת מלכותו ולשמוע ממנו קול כאוות נפשו. זאגט דער מעזריטשער מגיד כן היה נמשל כי בזמן הזה בין המצרים שהשכינה כציפור נודדת מקינה לכן הרשות נתינה לכל אדם להתקרב אל מלכו של עולם ויונה עליהם. טעג וואס די כלפי אידישע תפילות שטייט איז דאך עס אסאך העכער פון א גאנץ יאר. שטענט ווארעזשאנער רב דער מהרשם זאגט אז די גרעסטע זמן וואס וועט תפילה נתקבל איז בין המצרים ווייל תפילה להנך יעטוף איז די גרעסטע תפילה, דעמאלטס איז א בחינה תפילה להנך יעטוף, איז א בחינה מן המיצר קראתי קה ענני והמרחב קה. מיר ברענגען אז די גימטריא פון תפילה איז 515, יא? שטימט? תפילה, תפילה, ווער נאך איז 515? נחלו בלי מצרים איז אויך 515, ווייל מיט תפילה נעמט מען אוועק די בין המצרים.